Bienvenue sur le canal Chemin de la foi. Aujourd'hui, plongeons-nous dans une méditation profonde basée sur le psaume 44, un chant biblique qui explore la relation complexe entre la foi, les défis de la vie, et la fidélité inébranlable de Dieu. Dans ce psaume, nous découvrons un dialogue sincère entre le psalmiste et le divin, exprimant les hauts et les bas de la vie spirituelle. Sans plus tarder, explorons ensemble ce trésor biblique et tirons des leçons précieuses pour notre propre parcours de foi. Restez avec nous sur le chemin de la foi. Mais avant de commencer, nous vous invitons à cliquer sur « J'aime » et à vous abonner à la chaîne pour que nous puissions grandir ensemble dans la grâce. Le psaume 44 est un hymne biblique qui exprime un mélange complexe d'émotions allant de la confiance absolue en Dieu à la perplexité face aux défis et aux revers. À travers ces versets, il offre une méditation profonde sur la relation entre Israël et son Dieu, mettant en lumière la nature changeante de la foi et la nécessité de persévérer malgré les circonstances difficiles. Le psalmiste commence par rappeler les exploits passés de Dieu en faveur d'Israël. Il souligne comment Dieu, dans sa puissance, a apporté la victoire à son peuple. Cette introduction évoque une confiance fondée sur les actions passées de Dieu. Cependant, le ton du psaume change à partir du verset 4, où le psalmiste expose les difficultés auxquelles Israël est confronté malgré sa confiance en Dieu. La tonalité de lamentation s'installe, reflétant les moments où notre foi est mise à l'épreuve par les épreuves et les échecs. Le psalmiste, maintenant perplexe, cherche à comprendre pourquoi Dieu semble les avoir abandonnés. Il soulève des questions profondes sur la justice divine et la fidélité de Dieu. Cette section explore la tension entre la foi et la réalité des défis, une réflexion pertinente pour toute personne confrontée à des périodes de trouble. Les versets suivants reflètent un cri sincère à Dieu, implorant sa miséricorde et son intervention. Le psalmiste reconnaît la dépendance totale envers Dieu et exprime une confiance renouvelée en son pouvoir salvateur. Cette partie offre un exemple puissant de la manière dont la foi peut persister même au milieu de l'adversité. Le psaume 44 se termine par une déclaration d'espérance et de confiance renouvelée en Dieu. Le psalmiste affirme que, malgré les difficultés présentes, ils ne se sont pas détournés de l'alliance avec Dieu. C'est un rappel poignant que la foi transcende les circonstances immédiates. Le psaume 44 offre une riche palette d'émotions, allant de la confiance à la lamentation, et finalement, à l'espérance. Il sert de rappel que la foi est un voyage dynamique, souvent marqué par des hauts et des bas. En explorant ce psaume avec une profondeur spirituelle, nous pouvons trouver des leçons précieuses pour notre propre parcours de foi, rappelant que Dieu est souverain même lorsque les circonstances semblent contraires. Maintenant, nous allons prier. Seigneur, Dieu Tout-Puissant, nous nous tournons vers toi avec humilité et respect, reconnaissant ta grandeur et ta fidélité à travers les âges. Comme le psalmiste l'a exprimé dans le psaume 44, nous nous souvenons de tes actes puissants dans le passé, de tes merveilles accomplies en faveur de ton peuple. Nous t'élevons, ô Dieu, pour tes victoires éclatantes, pour ta main secourable qui a guidé Israël à travers les batailles de la vie. Dans ces moments de rappel, nous plaçons notre confiance en toi, sachant que ta puissance ne faiblit jamais et que ta fidélité demeure inébranlable. Cependant, Seigneur, nous venons aussi à toi avec nos fardeaux, nos inquiétudes et nos questionnements. Tout comme le psalmiste, nous sommes confrontés à des défis et à des épreuves qui mettent à l'épreuve notre foi. Dans ces moments de désarroi, nous cherchons la compréhension de ta volonté et de ton dessein divin. Seigneur, nous exprimons nos peines, nos doutes et nos interrogations, tout en maintenant notre foi en toi. Accorde-nous la grâce de persévérer dans la confiance, même lorsque les nuages de l'incertitude obscurcissent notre vision. Fortifie notre foi pour que, même au milieu des tempêtes, nous puissions proclamer comme le psalmiste, au nom de toi, nous écrasons nos ennemis. Dans les moments de détresse, Seigneur, entends nos supplications. Nous nous approchons de toi avec un cœur contrit, implorant ta miséricorde et ton intervention dans nos vies. Que ton amour infini soit notre refuge et notre force. Seigneur, malgré les circonstances difficiles, renouvelle en nous une espérance ferme. Que notre confiance en toi demeure inébranlable, sachant que tu es notre roc et notre rédempteur. Que nous puissions témoigner, comme le psalmiste l'a fait, que même au milieu de l'obscurité, ta lumière brille, guidant nos pas sur le chemin de la vie éternelle. Nous prions cela avec gratitude, confiance et adoration, au nom de Jésus, notre Seigneur et Sauveur. Amen. Dieu, nous avons entendu de nos oreilles. Nos pères nous ont raconté l'œuvre que tu as accomplie à leur jour. Au jour d'autrefois. Toi, de ta main, tu as chassé des nations. Et tu les as établis. Tu as frappé des peuples. Et tu les as dispersés. Ce n'est pas par leur épée qu'ils ont conquis le pays.
ce n'est pas leur bras qui les a sauvés. Mais c'est ta droite, c'est ton bras. C'est la lumière de ta face. Parce que tu les aimais. Tu es mon roi, ô Dieu. Ordonne la délivrance de Jacob. Par toi, nous renverserons nos ennemis. Par ton nom, nous écraserons nos adversaires. Car ce n'est pas en mon arc que je me confie. Ce n'est pas mon épée qui me sauvera. Mais c'est toi qui nous délivres de nos ennemis. Et qui fais honte à ceux qui nous haïssent. Nous nous glorifions en Dieu chaque jour. Et nous célébrerons éternellement ton nom. Cependant, tu nous as rejetés et confondus. Et tu ne sors pas avec nos armées. Tu nous fais reculer devant l'ennemi. Et ceux qui nous haïssent nous pillent. Tu nous livres comme des brebis à la boucherie. Et tu nous disperses parmi les nations. Tu vends ton peuple pour rien. Et tu n'en tires pas un grand prix. Tu fais de nous un opprobre pour nos voisins. Un objet de moquerie et de raillerie pour ceux qui nous entourent. Tu fais de nous un proverbe parmi les nations. Et on hoche la tête à notre sujet parmi les peuples. Tout le jour, ma honte est devant moi. Et la confusion de mon visage me couvre. À la voix de celui qui nous insulte et qui blasphème. À la vue de l'ennemi et du vindicatif. Tout cela nous arrive, sans que nous t'ayons oublié. Sans que nous ayons été infidèles à ton alliance. Notre cœur ne s'est pas détourné. Nos pas ne se sont pas écartés de ton chemin. Pour que tu nous écrases dans le lieu des chacals. Et que tu nous couvres de l'ombre de la mort. Si nous avions oublié le nom de notre Dieu. Et étendu nos mains vers un Dieu étranger. Dieu ne l'aurait-il pas découvert? Lui qui connaît les secrets du cœur. Mais c'est à cause de toi qu'on nous égorge tout le jour. Qu'on nous regarde comme des brebis destinées à la boucherie. Réveille-toi. Pourquoi dors-tu, Seigneur? Lève-toi. Ne nous repousse pas à jamais. Pourquoi caches-tu ta face? Oublies-tu notre misère et notre oppression? Car notre âme est courbée jusqu'à la poussière. Notre corps est attaché à la terre. Lève-toi pour nous secourir. Rachète-nous, à cause de ta bonté. Dieu, nous avons entendu de nos oreilles. Nos pères nous ont raconté l'œuvre que tu as accomplie à leur jour. Au jour d'autrefois. Toi, de ta main, tu as chassé des nations. Et tu les as établis. Tu as frappé des peuples. Et tu les as dispersés. Ce n'est pas par leur épée qu'ils ont conquis le pays. Ce n'est pas leur bras qui les a sauvés. Mais c'est ta droite, c'est ton bras. C'est la lumière de ta face. Parce que tu les aimais. Tu es mon roi, ô Dieu. Ordonne la délivrance de Jacob. Par toi, nous renverserons nos ennemis. Par ton nom, nous écraserons nos adversaires. Car ce n'est pas en mon arc que je me confie. Ce n'est pas mon épée qui me sauvera. Mais c'est toi qui nous délivres de nos ennemis. Et qui fais honte à ceux qui nous haïssent. Nous nous glorifions en Dieu chaque jour. Et nous célébrerons éternellement ton nom. Cependant, tu nous as rejetés et confondus. Et tu ne sors pas avec nos armées. Tu nous fais reculer devant l'ennemi. Et ceux qui nous haïssent nous pillent. Tu nous livres comme des brebis à la boucherie. Et tu nous disperses parmi les nations. Tu vends ton peuple pour rien. Et tu n'en tires pas un grand prix. Tu fais de nous un opprobre pour nos voisins. Un objet de moquerie et de raillerie pour ceux qui nous entourent. Tu fais de nous un proverbe parmi les nations. Et on hoche la tête à notre sujet parmi les peuples. Tout le jour, ma honte est devant moi. Et la confusion de mon visage me couvre. À la voix de celui qui nous insulte et qui blasphème. À la vue de l'ennemi et du vindicatif. Tout cela nous arrive, sans que nous t'ayons oublié. Sans que nous ayons été infidèles à ton alliance. Notre cœur ne s'est pas détourné. Nos pas ne se sont pas écartés de ton chemin. Pour que tu nous écrases dans le lieu des chacals. Et que tu nous couvres de l'ombre de la mort. Si nous avions oublié le nom de notre Dieu. Et étendu nos mains vers un Dieu étranger. Dieu ne l'aurait-il pas découvert? Lui qui connaît les secrets du cœur. Mais c'est à cause de toi qu'on nous égorge tout le jour. Qu'on nous regarde comme des brebis destinées à la boucherie. Réveille-toi. Pourquoi dors-tu, Seigneur? Lève-toi. Ne nous repousse pas à jamais. Pourquoi caches-tu ta face? Oublies-tu notre misère et notre oppression? Car notre âme est courbée jusqu'à la poussière. Notre corps est attaché à la terre. Lève-toi pour nous secourir. Rachète-nous, à cause de ta bonté.
Que la paix de notre Sauveur Jésus-Christ soit avec tous ceux qui ont regardé cette vidéo. N'hésitez pas à laisser votre demande de prière dans les commentaires, ce sera un plaisir d'intercéder ensemble devant Dieu. Si cela vous a plu, mettez un j'aime, abonnez-vous à la chaîne et partagez avec ceux que vous aimez. À bientôt.